läheme 14. liigavooru juurde ning avavad selle tänase päeva ainsa mänguga, nii et kogu oma tähelepanu saame siia keskendada. Saab siis imet näha, kui peaks Mihhail Staradubtsev siit punase kaldina juhtumisi võtma ja vaatame, kes siis tema asemele tuleb. Kui tänane väljaku kohtunik Siim Rinken on vilistanud selle mängu alanuks, nii võlbulik ja mängiti võõrsil kõik esimesed 9 mängu. Kui siit nüüd vasakult äärad Sillamäe rünnak hästi tulemas, Ratnikov sätib ennast löögile, terav löök alla nurka ja Tanin Ratnikov 4. minuutil viib Sillamäe Kalevi 1-0 juhtima. Alumise posti kõrvale ja Mait Toom võimetu ning üsna tühjast kohast Sillamäe esimene rünnak selles mängus ja hea algus kindlasti kohtumisele, et Ratnikov siit just külalised ette viib, sest see sunnib ka Flora kohe jooksu peale ette Sappinenile. Sappinen versus Epifanov ja Epifanov kiirusega päris järele ei jõua, Kusev. Ja siit on terav röök ja tuleb Zakaria Begarashvilit 15. minutil 1-1 viigi värav. Nüüd tõmmati korralikult poolkiirest vasturünnakust Sillamäe Kalevi kaitse lahti ja Beglarashvili lööb siit ära. Sevilt tuleb hea löök ja tuleb sealt Madis Vihmanilt 2-1 poole viimasel minutil. Taas Vihman, mees, kes nõi esimeses omavahelises mängus ja kes tõusmas ka Flora suurimate väravaküttide sekka, viib nüüd Floorakad ülitähtsal hetkel 2-1 juhtima seda kohtumist. Ja kuidagi väga kergelt sai lüüa, ei pidanud nüüd vaikselt saadud kohtumile keskjoone. Otsenderdus värav alla, seal on Miller ja seal on 3-1. Täiesti vabatagumises postis Martin Miller ja sealt ei ole probleemi Milleril ära lahendada ning 56 minutit on mängitud, kui Flora kindlustab eduseisu ja kas algab siit nüüd Sillamäe lagunemine või tõustakse veel. Jälle väga kergelt lastakse Miller löögile tagumisest. Ratnikov võiks proovida lüüa ka. Ratnikov mängib hoopis Liipinile kaitseta taha. Liipin lööb sealt ühe tagasi, nii 3-2. Ja nüüd Flora kinkis selle värava küll täiesti ise Liipinile ja Liipin tõuseb Beglarashviliga samale pulgale. Värava sööt värav. Kiire. Sappinen võtab ise ette, kas läheb lööb siit ise ära viimase naela Sillamäe kirstu. Ei. Ja jõuab see pall Staradubtsevile, aga siiski Rinken vilistab ja Flora võidurong veereb edasi, aga küll tuli see viimane peatus raskelt. 3-2 võidetakse Sillamäe, et